біте кіргелі. Мына мен яңы сайқынан тұрдым да, енді кофемді сүбіттім, тұста отырып. Бүгін сізге бір история сөйлеймін тейім. Аны Иверді Лилия, Мәсітлі районынан. Лилияға сәлем, Мәсітлі районынан сәлем. Хәзір бір ир қайнахына бақсаған хүріп бергенде, ей, пахмелдан ауыр екен. Несік қайнахынан туры самагон хорарға білмей екен, башты өтетірге. Қайнахына келгенде айтады. Қайна, енді сенің бақсаңды хүрі. Мына бармақтарым кәкірей бітті, көресің ме? Деп айтады енді. Шуан қайнах айтады. Ей, киеу. Сен ошы бармақтарыңды ошлайтып, массаж ештәһәң бүтәуіл, деп айтады. Ола шолай достар. Так что кімдер пахмелдан ауырай самогон өсірге ярата, ошлайтып, массаж ештәһәң бүтәлі қоя. Оңышлы кімді тәңіргелі. Evet, meni kinoga сниматься еттерге сақырдылар. Прикиньте. Шунан соң мен бармасқа болдым. Ну, потому что менің іштәрім көп. Олар таңғы сағат 8-де уже келерге қоштылар. Мене таңғы сағат 9-сы артыла документтар бойынша жүрір керегіне, МФЦ-ға бары керегіне. Ну, 12 сағат бойы анда неме істеймін? Күт туңдырып, еще тыштаты, представляете ме? Хуқта. Термобелье кейіп келерге қоштылар. Мен термобельем вообще юқта. Из-за МФЦ и из-за термобелья киноға түшмеймін. Yok ısın. Meni şahırtat деп ойлап қоймаған. Сын мені киноға түшіруге сақырдылар. Білін. Іш болды ана, іш. Іш арқағында білін. Қара бұлтырырын егер әдір мені телевизорда. Бұл милеушелі ағын. Қарағыз, буфетші саны ойнай. Біләғыз мұқайда кетіп барам. Мені бір машина келіп тұқтан мені өргеме. Я к незнакомому мужчине в машину не сажусь вообще-то. У меня есть муж. Слышали? То, что я сделала красивый волос, это не значит, что возле меня можно останавливаться, кому попало. Біз, короче, Альбертман кеттік неге? Пылесос алырға. Потому что менің пылесос накрылся. Сіз вообще, достар, представляете ме? Немендей пылесостар хәдір хаталар. 5 жылға еті. 5 жылдан соң пылесостың мощності бүті. И ол хурмай баштай. Здесь она сестер тұрып қала паласта. Альберттың. Өтін. Альберт, ты линяешь вообще. Скоро сен лысый тұрып қалаһың. Альберттің яғында мужиктар в основном лысыйдар. Ну, осында ху. Пляж баштаралар. 2 жылдан Альберт пляж башқайлана. Кесе мен пылесос істем тихан менің пылесос болған. Хурмай, вообще бір мәнлі хурмай да қоя. Весь контейнердан еу біттім, и все равно хурмай. Короче, біздің бұнда шақшаламына ұшындай зур базалар бар. И шунда бар ДНС. Мынау, құрағын ДНС. Шунда келдік. Әйттілер, что ДНС-та емеш хақтар осыр. Білмейм, ысын ма, жоқ ма? Хадыр еніп қарайыз. Бұнда, короче, бүтін магазиндардың недері, базалары бұнда. Өтіс? Здравствуйте. Қой магазин? Магазин түгел, мұнда шылай. Точка выдачи. Бұл оказывается точка выдачи екен, достар. Мен магазин екен, мен хем қарағым бұнда бірімі жоқ, прикиньте. Ошай компьютерда отырасында ана өзің заказывать екен, оказывается. Вот қызығай, мен шunu уже білмеймін. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Снова светая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, светая ночь, ты все мои тайны. Бана достар, біздің красавчик Samsung пылесос. Қарағанда мендей матур. Өпір яңғына келеш. Короче, 220 ватт, evet. И шунан мощность всасывания 450. Пока что яңы воздухтар хатар нык шәп фурайын. Вообще нык, мощно, ура, мощно. Бұна біздің теге ескі пылесос. Один в один, только көк түсте. Но бұның бұнда ескі пылесостың управление ручкағындайны. Күвәйте плайны, әдәйте плайны, и ушынан включаться етілейні. Бұнығы более усовершенствованный модель болған мекен, даже ручкаға мұна екен сүттірдейін. Достар, короче, мен бәшерге үйрейім бәліш
Сөнки минең өләсәем бүген кунакка килә. Әсәем менән. Бuna карагыз, әзерләп куйдым кул тарахны ит. Бunda короче хыйыр ите, и харык ите. Был вис бәлешкә дип уйлап куймагыз, еще бульон бешерергә куям. Шуның әзерләп куйдым моны. Әрсеп картуф белән буган. Вис әзер. Скоро бешерә башлайм. Өләсәемдә сакырдым ужинга. Еще минең яңгылап карагыз. Матырмы? Халатым. Мин аламын бысак. Шуны тачит икән. Все. Әсмә үстенә һәткәндә ит турай башлайм хәзер. Бәлешкә. Кafamda dur кисәк. Bunu мен дә итекәнем. Уста, буны бысак юган что ли? Әле яшәп тораш. Бу ни менде ите вообще? Бу верите непонятно. Иди курка. Прикиньте. Что за брыгы меня эләккән? Прикиньте. Җенемде күреп. Все, бәлешкә вис әзерләп беттем. Бана, әзерләп куйдым камыр, әзерләп куйдым картуф, әзерләп куйдым таба майдап торып, әзерләп куйдым ит. Альберт ана уже бәлеш көтеп ята, һәлегәйдәре агып. Һин нәрсә атаңда? Силе ягып ята. Ишеттегезме, һәлегәй агып ята ти. Мин даже бульон бешергә куйдым, достар, менә. Бульон үз төрле иттән куйдым. Бында тавык, хыйыр ите, харык ите. Короче, обязательно ведь бәлешкә бульон куярга кирәк, шулай тәмле була. Сәсләремде, убирәттем дә шәйтеп. Башымды эймәй генә, чтобы сәс төшмәһен өчен, шәйтеп. Камырдың өстенә һалам картуф. Мен картуфтың өстенә һалам бына ит менән, хуган менән, нимәкә лавровый лист. Әзерләп куйгайным. Тоз, борос менән вис бергә бутап, шуны һалам өстенә. Менә ябып куям. Шап. Достар, кайгырмагыз. Мине күрдем һәйбәт күрә, мин караным. Бер сәсем дә төшмәне. Ыпысын әйтәм. Авыл кишәгездә, ушай обязательно чишек, чтобы ана ошында бульон куярга. Шуннан һуң последний штрих, ошы колобочекты шап итеп өстенә һалып куям. Бына нәмәдәй матур бәлеш килеп сыкты, хәтәр тәмле булса Алла бир, ха. Достар, минең кунактарым килгән, Зәки агай, Әсәй, Өләсәй, безнең главный главарь банды. Мин. Өләсәй, сәсем матурмы? Матур. Хиникеһме, кызым? Ona nәмәдәй бәлеш Бана достар, бәлеште асты, карагыдар нәмәдәй тылсымай булып, жирный булып, иттәр аны кутараһына ит. Буны тәмле килеп турып, аны бөтәһе ашап утыралар тәмле дип. Зәки агай, нисек тәмлеме? Тәмле, түк эссе булган. Этте булган. Шулай ват нәмәдәй тәмле бәлеш бешердем. Өләсәй, тәмлеме? Тәмле, бана мен эт хат дигәнем. Тагыла хамдатты балыр менә әле. Атты, кызың шулай тәмле бешерә ул. Бынау кызыңа караганда да тәмлерәк бешерә. Ямбыл. Бана достар, Азалия базардан кайтты. Күкәй биреп бергән, безнең тавыктар күп итеп күкәй һалгандар. Шул күкәйләрне һатканда базарда үзенә кием алып кайткан. Кызым. Да, такая молодец. Купи Таня йомырка, бери Маня йомырка дип кыскыра һаткан. Хәзер шундый салгарлар кодага килеп сыктан тагыла. Ай, Моны кыскартырга килмәгән. Була җиргә һөрәдем. Бин саптырып карады. Нет, еще длиннее на самом деле. Ты, вот пальто мотор. Модалар үгәреп торалар инде. Электә ошолай бабайлар ошай бәлтәгә йөргән истемәйме? Был бабайларский бәлтә бит ул. Я, по крайней мере, не обезерский халат. Моны достар, Азалия миңа нәеп каткан шапка, грибок дип атала. Матурмы? Вообще шәп. Ана һәр әсәй киеп карайм ди. Мә, киеп кара. Зәки агай шөтнең инде. Итә грибы гәрәшәп китәсез инде мәйт. Нигә килешәләһең? Зуррак табыл. Ну, аның төрле размерлары бар. Әйе, без зуррак. Мин самый зурын алдырттым. Ала достар, даже әсәйгә лә килешә. Грибочек. Прическа мешать итмә. Шап кидең киттең дә барды. Әйе. Evet. Аның бәләкәй размерлары ла бар инде. Кәрәкме ул һиңа? Алып йөрербез шунда. Грибочек.